con mi madre y os tenemos un vídeo que la verdad va a ser súper chulo. Vamos a comprar fidget toys de un solo color. Color. ¿Qué vamos a hacer y qué tenemos para ello? Vale, pues para hacer esto hemos impreso unas tarjetitas, ¿vale? Por un montoncito tenemos esas de aquí, que tienen circulitos con diversos colores. Y por otro tenemos estas, que están por aquí, que tienen como que son como precios, ¿vale? Son precios, claro. Hay de 2 a 9 euros, ¿vale? Mirad, para que después digáis, tenemos aquí el 2, el 3, 4, 5, 6, 7, 8 y 9. De 2 a 9 euros. Y mirad, estos son los colores que hemos impreso, ¿vale? Los hay moraditos, rosa, bueno, un montón de colores, ¿vale? Con los círculos. ¿Qué es lo que vamos a hacer? Pues primeramente vamos a comenzar metiendo los colores en esta cajita, que por cierto, si aún no habéis visto esta maravillosa caja de fidget toys y dinero, pues podéis verlo en el anterior vídeo, donde hicimos un tradeo, se puede decir, con hasta 200 euros, ¿vale? Si queréis saber quién se llevó los 200 más o menos, ponerlo, bueno, y saberlo, y pues comentar el vídeo de decir, vengo de tal vídeo, y pues nosotras pues os responderemos. Que también podéis pasaros por nuestro Instagram /baja que hacemos hoy, ¿vale? Donde también os contestamos, ¿verdad, Ariel? Y de vez en cuando pues subimos fotitos. Y pues mirad que quiero la cajita por si no la habéis visto. De verdad, id a ver el vídeo anterior porque es chulísimo. Bueno, y ahora vamos a meter los colores, vamos a sacar uno y el color que nos toque será del color que tenemos que comprar cada una de los fidget toys. Yo no quiero el negro, mirad que está el negro, ¿vale? Está aquí el negro. Y yo no quiero el negro. Y además, ¿dónde voy a encontrar un fidget toy negro? Además, ¿no los hay blancos? Pues no tiene que haber negro. ¿Los hay blancos? Sí. ¿Sí? Yo ya tengo uno a los chinos. Ah, que ya lo has visto, porque no te toque, porque si no lo vas a comprar. Porque hemos propuesto tardar 1 hora, amigo, 1 hora en ir a comprar, así que muy lejos no podemos ir, ¿vale? Para encontrar ese fidget toy. Y si no los encontramos, pues vamos a poner una de estos. Si no los encontramos, la cantidad de dinero que sé, por ejemplo, si te tocan 9 euros, te tienes que gastar 9 euros en fidget y no compras nada, le tienes que dar 9 euros a la otra persona. Así que es más no vale encontrarlo. Bueno, vale, pierdes el reto, simplemente pierdes el reto. Bueno, vamos a meter los colores. Vamos a cerrar la cajita para que mi madre la tramposa no vea. Ahí, porque conozco a mi madre y mi madre, como no quiere el negro, va a serle imposible para que no le salga. No mires, no mires. No miro. Coge uno, no mires. No miro. No mires. No miro, a ver cuál cojo. No mires. Esta. No vale, porque tú ya me has dicho que has visto un fidget toy blanco. A Poppy concreto. A ver. Mira. Mirad, amigo. Le ha salido el blanco. Blanco, pero blanco. Oye, no vale. Tú ya has dicho que has visto un fidget toy blanco. Sí vale. Si me toca el negro, ¿dónde voy a encontrar yo un fidget toy negro? Pues por eso que... O un Poppy o un Squishy, vale lo que sea, ¿eh? Cualquier fidget toy. Poppy, Squishy. No perderé. Bueno, pues ahora voy yo, ¿vale? Voy a coger la cajita. Bueno, vamos a comenzar, ¿vale? Que le toque el negro. Que le toque el negro. No mires tramposo. Que no miro. Es que se me pega. Negro. ¿Negro? Sí. No. ¡Ah! ¡Rosa! Me ha tocado rosa. Este no vale. ¿El qué? Este no vale. No, tiene que ser rosa entero. Por eso, este no vale. Y blanco entero, no puede ser blanco y de colores, no. Rosa y blanco. ¿No podría ser esto blanco? ¿Tendría que ser de color? ¡Ah! ¡Qué bonito! Pero Ahora, yo no he visto ninguno rosa. Yo sí, blanco sí, muchos. Bueno, Bueno, rosa, pero ahora rosa yo he visto, ¿vale? No te voy a decir dónde, pero yo he visto muchos rosas. ¿Cómo que has visto algunos rosas? Yo he visto muchos billetes rosas. Mete ahí. Ah, hostia. He sacado todo lo que hay, venga, ya.
hemos sacado ya todo lo que hay, ¿vale? Y vamos a meter esto, los precios. Y voy a sacar primero yo. Vale. Ahí. Y bueno. No, vale, mira. No he mirado, mira, tápame. A ver. Aquí. ¿Quién me ha tocado? No la arrugues. ¿Te ha tocado? 5 euritos. Bueno, a ver, tampoco está tan mal, pero no sé si valdrán más o menos, ¿vale? Que hay que comprar más de uno, ¿vale? Porque ¿Con 5 euritos vas a comprar más de uno? Yo creo que no. hay que comprar. A ver si vas a comprar uno. Mínimo hay que comprar 2. Que mínimo hay que comprar 2. Mínimo. Bueno, pues ahora me toca a mí. A ver, 5 euritos. Que le tocó 1 euro, que le tocó 1 euro. No, que cuando yo he comprado un poco por 1 euro. Me ha tocado 1 euro más que a ti, Ariel. Me ha tocado 6 euros. Bueno, si con 5 no se hace, con 6 tampoco. ¿Cómo que no? Pues 1 euro más. Tengo 1 euro más Un euro para más. gastarme. Sí, pero rosas es más difícil encontrar que el blanco porque el blanco hay muchos popis blancos y muchas cosas blancas. Pues yo no he visto ninguno. Pues yo sí. No he visto ningún El otro popi día, blanco. que fui el otro día a comprar con mi prima el chino. Bueno, pues vamos a ver. A mí me ha tocado 6 euritos y voy a comprar Fidget Toys rosas. A mí me ha tocado 5 euros y las voy a comprar blancas. Bueno, Me las pongo pues- con mi camiseta y todo. Sí. Pues tenemos una Una hora. hora. Y el tiempo comienza ya. Bueno amigos, pues ya estamos aquí. Tan solo he necesitado 10 minutos porque mi madre ha perdido. Bueno, yo he tardado en venir un poquito más. Ella ya estaba arriba cuando yo he llegado. Yo estaba ya, que me había duchado, me había... No te exageres, que te he visto por el camino llegar, ¿vale? Bueno, Ha perdido. Me he recorrido algunas tiendas, pero al final creo que he encontrado lo Que no, que ha buscaba. perdido, que no he encontrado nada. ¿Quién empieza? ¿Empiezo yo? Yo. Tú empieza, venga. Deciros que nos hemos gastado el precio justo, Sí, como el programa de televisión. pero bueno, que eso hay que justificarlo, ¿eh? Yo no puedo justificarlo, ¿Cómo pero si que no? quieres, baja al chino y lo preguntas. Oye, perdona. A mí me ¿Perdona? viene en el paquetito de afuera lo que me ha costado. A mí no, a mí lo ponen en el ticket, pero lo tengo. Ay. Bueno, vamos a ver si ya vamos a empezar, que yo creo que has perdido. Porque es que he tiempo, ¿eh? comprado más cosas aparte de eso, que no tienen nada que ver con el popi. Bueno, ya veré si me lo creo o no me lo creo. Bueno, Vete abajo y lo compruebas. venga, pues sí que lo voy a comprobar, ¿eh? 1, 2, 3, mirad amigos, qué popi de amigo de China Mini más bonito, es completamente blanco. ¿Es blanco? Y es blanco. ¿Pero blanco? Blanco. ¿No tiene nada? ¿Ni un dibujito ni nada? ¿Blanco? Nada, blanco. Ay, mirad amigos, lo único que tiene son los troquelados de las letras. Y es completamente blanco de la mini. Qué blandito, ¿no? A ver, ¿me lo deja? Oye, qué chulo. No es mío, es... Uy, qué blandito. Mira, oye, qué blandito. La verdad que sí, que es bastante... Vale. Bastante blandito. Bueno, pero me toca a mí. Ahora me toca a mí. Mirad qué cosa más chula me he comprado. Uy, eso no vale. Mira qué rosita, pero lo voy a sacar del paquete. Eso Mira, no vale. me ha costado 4 euritos y... Espérate, no sé si era 4 euritos y medio. A mí me ha costado 50. ¿2.50? 2,50. Por lo tanto, compré otra cosa hasta llegar a los 6 euros, pero mira. ¡Ay! Mira, Eso no vale. Que mira, No por vale, favor. que no vale. Mira qué bonito. Has perdido. Mira que... ¿Por qué he perdido, Rosa? Tráeme el rosa. ¿Qué? Tráeme el rosa. Mira, primero, antes que todo, mira. Mira qué bonito, un monederito. Está muy duro. Que no está duro, es un popi. Parece un tren en raya. Es chulísimo. Ya. Mira. Pero no vale. ¿Cómo que no vale, Rosa? No vale porque tiene... Uy, La gata. la gatita nuestra. Tiene cosas negras
y Que cosas negra, que blancas. negra. Y No, no, es rosa. Es que No, no vale, has perdido, el mío no tiene nada. Mira qué El mío no chulo. tiene nada, porque como si cojo yo esto. Mirad qué chulo, no voy a enseñar. Es como si cojo yo esto, lo mismo. Mira que llave. Nada más que tiene una amiguita verde, pero es que rosa no y ponía. negro, y aquí Pero plateado, son los rosa ojitos. dorado. No, esto es el llavero. Pero esto lo va a comer. Pero bueno, no, llavero no se lo voy a quitar. Y el mío es blanco. Pero es rosa, mira qué bonito. El mío es Mira qué popi, mira. Lo llevo a la ¿Eso calle. vale? Que sí ¿Eso vale, que es entonces? rosa. Pues después te voy a enseñar lo que hace mi popi. ¿Qué hacen tus popis? Ah. Mira qué chulo. Qué bonito. Oye, muy Pero bonito. no vale. Es rosa, es rosa. No vale. Oye, pero es que rosa entero, tontero tampoco, ¿no? Sí, en eso Porque consiste. lo que he encontrado, mira, qué chulo. Bueno, Monederito. te enseñaré Para llevar dinerito. Ay, qué chulo. Ahora quiero enseñar el siguiente. Blanco. Mirad, amigos, un unicornio blanco. Qué aburrido. Si te cuento un secreto, cambian de color. Mirad qué bonito el unicornio. Perdona, he oído que cambian de color. Porque si cambian de color, no es blanco. Si es blanco. No, no es blanco. Cambian de color con la luz. Mira, si al mío le tapo esto, ya no se ve. Sí, pero no se pero ve. tiene negro y blanco. Bueno, pues hago así, también se lo tapo. Mira qué pero chulo. el mío si no le da la luz del sol luminado no cambia. Ah, que si le da la luz del sol, cambia. Cambia. Se pone de colores. ¿Y tú te has gastado 5 euros? Sí. ¿Esto vale 2 euros y medio? Esto vale 2 euros y medio. Eso vale más. No. Pues yo voy ahí abajo a comprobarlo. Pues va. Ponéis comentarios si creéis que esto vale 2 euros y medio. ¡Ay, ya! Y además, aquí sí me ha costado 4 euros y medio que lo pone. Yo he ganado. No, como podéis te voy a comprobar. enseñar el otro. Los míos son completamente blancos. He comprado Mirad. otro. Mirad lo que he comprado. Mirad qué rosa. No vale, no vale. Espérate, voy a enseñar lo que es. No vale. Tenemos uno en amarillo. No vale. Pero está el Y mira, me ha costado 1 euro y medio, 4 euros y medio y 1 euro y medio, ¿cuánto es? 6 euros. ¡Ah! Me he gastado 6 euros. Oye, ¿esto no vale como popis blanco? Rosa, ¿qué? ¿Esto no vale como popis blanco? No, porque por el otro lado es. Pero es blanco. Mirad el que tenemos, pero mirad No qué vale, bonito, no toda vale. rosita. Trae para acá. Mira, ¿Qué? tiene los ojos. Dios mío. Tiene los ojos azules, no vale. Pero bueno, ¿qué hago? ¿Le quito los ojos al papi? Bueno, no es un popi, es un fille. ¿Qué hago? ¿Le quito los ojos? Sí. No. Y más, mira qué chulo es rosa. Oye, que Pues sí mira, el mío es vale. más chulo. Que sí vale, el tuyo no es mira, chulo. mira cómo cambia de color. ¿Cómo que cambia de color? Eso no cambia de color. Que no, mira. ¿Qué habla? Mira. Que sí, mira qué chulo, mira qué cosa Mira, más bonita. os dejo aquí con mi madre y os dejo para acá en el barco para que veáis que cambia de color. Mira, mamá. Que no cambia de color. Sí cambia, mira. Que nos está tangando, que eso no cambia de color. Ahora no cambia, pero sí cambia, ¿eh? Mira, mira, así como cambia. ¿Qué está cambiando? Sí. Espérate, voy a darle la vuelta a la cámara y vamos a ver si eso es verdad. ¡Que me gusta! ¡Qué chulada! Bueno, mirad, amigos, como podéis comprobar son completamente blancos los dos, ¿vale? Sí, son blancos. Pero hay mucha claridad ahí. y los movemos un poquito. Vale, ¿Vale? esperarse, ¿vale? Cojan un... ¿Veis? Van cogiendo color. Pero eso es de la luz, ¿no? No, espérate que coja un poco más de color. A ver, espérate, voy a salir yo para afuera y voy a mirar para adentro, que con la luz de... Sal. A ver, espera. A ver si es verdad. Que se ve, a ver si le doy la vuelta a la cámara. ¡Ah! ¿Ves Es cómo verdad. sí cambia? A ver, ponlo aquí afuera, quítalo del cristal, a ver si es verdad. Aquí le está dando la luz, mira, ponlo aquí en la pared. A ver. ¿Cambian? ¡Qué chulada! ¿Es rosa? Verde creo que es. Como verdecito agua Y amarillo. y amarillito. ¡Qué chulo! ¡Ah! ¡Has perdido! No. ¡Has perdido! Porque haces así. ¡No son blancos! Haces así. ¡No son blancos! Mira como si son blancos. No, no son blancos, Ariel. ¿Que si son blancos? Son de colorines. Que no. Pasa que tienen el color oculto. Bueno, amigos, ahí tenemos a mi madre. Poner en comentario, amigos, poner en comentario, ¿vale?
¿Quién os parece que ha ganado de las dos? Mira, os voy a enseñar una cosa. Mirad qué satisfacción. Mirad, mirad, mirad. ¿Veis el monederito? Pues mira, lo voy a echar todos los popis para adentro. Mirad. A ver si me deja porque está como tan blandito. Mirad. ¡Ay, que se sale! Pero mirad, mirad lo que hago ahora. Si me deja. A ver, a ver. Bueno, el caso, como están adentro, mira, mira, mira. Pues mira lo que hace el mío, ¿lo ves? Están todas dentro. ¿Qué hace? Se ponen. ¿Qué hace? No se ponen. Se da la no vuelta. como el tuyo, el mío es chulísimo. Bueno, poned en comentario quién creéis que ha ganado, ¿vale? Yo. Mirad mis Fidget Toys rositas Mira, ¿ves cómo si se ponen? ¿Lo ves? y mirad los Fidget Toys blancos. Están para dentro. Que es un tongo porque Se ponen cuando le da la todos. luz es de color, así que no son blancos. Si son blancos, los tuyos sí que son que físicamente tienen un cuerno verde. Vale, Mira esas vale, cosas así. vale. Bueno, nada, vamos a dejárselo a los amigos y que pongan en comentarios quién ha ganado de las dos, Mira ¿vale? los míos, son muy bonitos. Que va, vamos, me quedo con los míos, pero vamos, pero vamos. Esto me lo voy a llevar todos los días. Aquí voy a meter mi dinerito, mi llaverito y esto me lo voy a quedar yo. Así que no se te ocurra pedírmelo. Pues a ti no se te ocurre coger mis cosas esas para que cambien de color. Que ya te he pegado los cristales así. Bueno amigos, pues espero que os haya gustado este vídeo. Y que gane yo. No se os olvide, ¿vale? Decir quién ha ganado de las dos, No se olvide votar por mí en los comentarios. ¿vale? Eso, que no se olvide votar aquí abajito por quién ha ganado. Y ahora sí, nos vemos en el próximo vídeo. ¡Adiós!